Рауандың несі болатын, андай, өзінің фишкісі болатын. Привет, шрифет, мрифет, дейтін, андай. Да, ну, гульба, ну, башмыр. Сондайлар бар еді. Не, братым, виноградым дегенмін. Ано, кана-кана, жизгазгана дегендер, до сих пор айтады адамдар маған. Кана-кана, жизгазгана, досым абрикосым. Братым, виноградым. Я Рауаннан шыққан фраза. Бәрі Рауан бастаған негізі. Ұставалсам, көп еді, оны негізі. Ұставалсам, паймайы. Сол сериалдан шыққан сөз. Негізі кез келген сөзге рифма тауып алатын. Иә. Джуринская, уезд Байн Любинская. Джуринская вам не путинская. А Сема? Джуринская, уезд Байн Базбудинская. Деген сияқты ғой енді. А Сема? Сем после программы саған Т-70.